Laizing ni, August 14. Tuni a ding Lai Siangtho mun, Kumpite khatna, a lian 17, a neu 7 pan 16. Tua nu le amah le tua nu innkuan in ni tampi sung ne uh hi. Kumpite khatna a lian 17, a neu 15. Hong sik Pasian. Ka lawmnu Saili in a lawmte khat suah ni bawlsak nuam hi. Tua a lawmnu pen hamsatna tuak kha khin khat ahihna hangin tha pia nuam hi. Ahi zongin Saili in nasep nei lo ahih manin pawi bawlna a nek le dawn lei nading sum nei lo hi. Tua hangin aman tuivot bung le bizu teng phek lekin leisa a koih nek theih pawlkhat kaikhawmin moh tunga kizut mehpih nam khat phuangkhia hi. Saili bawltawm mehpih nam khat hong hop ciangin Elijah le meigongnu thu ka phawk hi. Meigongnu in ah an tampi nei lo hi. A taktakin a tapa tawh a tawpna ah an tawmno khat a nek khit uh teh gilkialin a sita ding ahihna uh kamsang Elijah tungah gen hi. Mangbuh vui le olive thau tawmkhat a om lai pen amau nuta nek khop ding bek hi ta hi. Ahi zongin Pasian in guah a zuksak kik mateng beel sunga an neel bei lo dinga, um sunga sathau zong kiam ngei lo ding ci-in lungmuangsak hi. Meigongnu in Elijah tungtawna Pasian lahkhiat thute a muanna tawh an buk a hawm hangin a kisapna teng Pasian in sik hi. Ka lawmnu dan mahin meigongnu in zong a kitangsapna ngah hi. Amaute lim ettehin citpiakna tawh nungta a, eite ading Pasian sitna sungah lungmuang takin om ni. Tuni midangte na nek ngaih loh nadingin bangin hong tawsawn thei hiam? Sumlutna nei lo khat na hih laitak citna tawh bangci piak ding na hiam? Vana Pa aw, ka kisapna hong sik ding ci-in kong muan mah bangin midangte ka nek ngaih zawh nangin hong huh in. Amen.